Buenos días, familia. Este va a ser otro vlog. Adiós. Este va a ser otro vlog de camino a Sidra con una nevera gemela como la otra vez, pero esta vez nos vamos por la 172. Eso es unas cuestas de madre, así que nos vamos por ahí porque estamos aún. Pues para no estar cogiendo tanta curva por calle, y pues vamos por acá mejor. Así que nada, vamos a buscar la nevera en el muelle y eso. Vamos allá. Ya tenemos pegado. Hay que montarle, ¿cómo se llama eso? Hay que comprar, Dios mío. Hay que montarle chapaleta, que está una ahí guindando. Y esta dice que pesa, ¿verdad? Para no mentirles. A ver si no se ve ahí. 1.90. Eso dice. Pero yo me voy a llevar por esto mejor y pesa más o menos igual que la de siempre. Así que yo creo que el papel está mintiendo. Pero nada, vamos a montarle la chapaleta y montarle la planta. Ya salimos del muelle, pero hay tapón aquí, así que nada. Voy a... Cuando esté un poquito más adelante, que esté despejado, pues grabo. Porque si no, se me llena la GoPro de muchos videos sin hacer nada. Bueno, ahora si el tapón era un charco que había ahí, obviamente en el carro pues, pero en el truck, ¿sabes? Necesito para hacer cocina. Aquí ya por Plaza de las Américas. Ay. Mira esto, ahí. Tengo la cámara para ponerla ahí. Yo no sé si se los dije. Tengo la cámara para poner ahí, qué sé yo, si tengo un accidente o algo, pues tengo evidencia. Para que no he ido a chequear la memoria. Pero cuando la tenga, va a ser filete. Vamos para el mismo sitio, para Sidra, para allá arriba, para el cielo. La nevera, es que no se siente la diferencia porque me la está pesando como quiera, pero vamos por la 172 para que vean cómo es eso por ahí. Estas son unas clases de cuesta, bueno, ustedes van a ver. Vamos a estar ahí como 20 minutos ahí, yo creo, subiendo. Para que ahí tiene que estar mojado y hay mucha curva y no se siente una vibra que no es buena. Mira para allá, la carretera está bien moja. Por eso nos vamos por acá hoy. Ay, hace tiempo, pero un tiempo largo que yo no me voy por acá. Hace tiempo.
estoy nervioso. Ya, no voy a ver, no voy a ver. Por favor, no se tiren, por favor. No, yo no voy a parar. Bueno.
casi llegando ya, más o menos.
está frizando, yo no sé. Macho, me da la espalda, el cuello, todo. Me duele todo. Ay. Bueno, mira esto. Van a ver ahora. Ay, sí, se puso verde. Ay, madre mía. Ay. Mira, si nos vamos por calle y salimos en esta luz aquí, y aquí nos vamos a la izquierda. Hay gente que está por calle, hay gente que se va por aquí. A ver, paso, ¿en serio? Gracias. Ay, desgraciado.
y llegamos a Isla Frío por el otro lado. Nada, vamos a bajar los papeles y los veo ahora para parquearnos. Nos dijeron puerta 4 abierta. Quisiera grabar para que me vean, obviamente, pues parqueando el tropero. Está llovinando y no quiero que se dañe el audio de la cámara. No, me pongo el de frente. Pongo de reversa. No quiero que se me dañe. Porque no tengo ticket para comprar otra. Así que nada. Vamos a parquearnos. Yo veo ahora. Bueno, corillo, ya nos parqueamos. Estamos esperando aquí pues que descarguen la nevera. Obviamente pues esto es solamente un viaje de ir al mismo cliente, pero por otra ruta, por la 172 en Sidra. El que sabe, pues esas cuestas están, no sé si en el video se vaya a ver bien cómo es, pero son cuestas, ¿me entiendes?, de respeto. Pero nada, gracias a Dios llegamos con bien, no pasó nada en el camino. Ahora mismo, el día que estamos grabando es martes 2 de julio, es donde la tormenta esa está pasando cerca. Obviamente el video va a salir después, pero pues los de allá de esa área sur, cuídense mucho. Espero que estén preparados para lo que sea. Yo ahora mismo cuando llegue por la tarde voy a chequear la planta mía, ponerla ready, de esa vaina. Así que nada, corillo, gracias por el apoyo. Sigan suscribiéndose, dándole like, share los videos. Gracias por el apoyo, en verdad. Cada rato me están enviando fotos, videos del truck, me saludan, a veces eso me pone muy feliz, en verdad. Pero nada, cuídense mucho, hasta la próxima.